Nada, en el día de hoy vamos a probar cómo se escucha este micrófono omnidireccional. Primero vamos a probarlo, bueno, vamos a probarlo directamente en autopista. Sin miedo al éxito, vamos a autopista. Vamos a autopista, señores. Así que vamos a ver cómo se escucha. Vamos a ver qué tal, espero que no se suelte. Y lo tengo en el interior del casco. Vamos a incorporarnos. Estamos cogiendo velocidad. Escuchen a ver cómo se escucha el ruido de la moto. En teoría se debería de escuchar mi voz bastante nítida porque lo tengo en el interior del casco. ¿El miedo cuál es? Que tengo un adaptador para el transmisor y no puedo darle mucha caña durante tanto tiempo porque puede salir volando. Así que vamos a probar a 120 a ver cuánto coge la moto. Escuchen el ruido. 87, 89, 94, 96, 98, 102. Vamos al carril rápido. Soltamos un poco gas. 103. Vamos a tope, a puño limpio. Vamos en una ligera subida. 104, 105, 106, 108, 109, 111, 112, 115 y tuvimos que recortar. Recuerden que a los 116 la moto se recorta un poco. Vamos a darle caña. Vamos a darle ahora. Bueno, se iba a pasar el carril de la izquierda, pero no. Ahora vamos a darle caña. A ver qué coge la moto. 108, 109, 110, 111. Vamos subiendo. 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118 y se recortó. A los 118 se recortó. Vamos a pasarnos al carril de la derecha. Vean como 118 kilómetros la moto se recorta. Hace boom, como que está limitada. Nada, déjenme en los comentarios. Esta es la Honda Forza 2025 125 y a ustedes se les recorta esta velocidad. A mí al principio, cuando tenía la moto nueva, a los 120 la moto se recortaba. Ahora la moto esta lleva un año y se recorta bastante antes. Se recorta a los 117 kilómetros. Esto fue a modo de prueba. Normalmente no le doy tanta caña a esta moto. Y pues eso. Nada. Esto era una prueba del micrófono omnidireccional. Lo llevo en la parte de dentro del casco. Y ahora lo que voy a hacer, me voy a desviar por Tacoronte y lo voy a meter a la parte exterior, a ver cómo se escucha, a ver si aísla el ruido y a ver si se escucha bien. Ya lo probamos antes en autopista no, en el Puerto de la Cruz lo estuvimos probando y ahora nada, vamos a hacer las siguientes pruebas, a ver qué tal. Así que nada, vamos a desviarnos por aquí, a la derecha, y vamos a hacer las pruebas. Vamos a hacer las pruebas, nos desviamos por aquí. Nos orillamos aquí. Y aquí simplemente lo que vamos a hacer es detenerlo aquí. Ahora detenerlo en la solapa. Vamos a ponerlo por fuera. Ahora vamos a enchufarlo por fuera. Vamos a ver cómo escucha el ruido exterior, cómo aísla. Vamos a ver cómo aísla este micrófono en la parte. Bueno, sí. A ver cómo aísla en la parte exterior este micrófono. Vamos a ver si mereció la pena lo que invertí, que fueron 12 euros. Ahora estamos haciendo la prueba. El micrófono va en la parte exterior. Este micro voy a bajar la visera
Este micro tiene sonido omnidireccional, es decir, que capta sonido desde distintas partes, distintas direcciones, no solo no de una sola dirección, así que en teoría debería escucharse el ruido perfectamente de la moto y de mi voz. Estamos haciendo el experimento. En esta ocasión estoy haciendo el experimento. Voy a subir esto. Estoy haciendo el experimento ahora mismo en la zona de Tacoronte. ¿Por qué? Porque me da un poco de miedo coger autopista a velocidad y perder el receptor, que es lo que va enganchado en la parte de arriba de la cámara. Cabe resaltar que estoy usando una DJI Action 3 y nada, eso me da miedo acelerar mucho en la autopista. Antes le pisé hasta los 117 para mostrarles cómo se recortaba la moto, y vamos a hacerlo por aquí para que de esta forma sea más seguro, para no perder el receptor que vale una pasta básicamente. Vamos a darle un poquito para ver cómo se escucha. Así se escucha esto. Mira, aquí hay un gimnasio. Estamos haciendo la prueba del sonido. Déjenos en los comentarios si han visitado el almacén Tacoronte Cerámica. Y nada, mostramos un poco aquí lo que hay, los comercios que hay, para si visitan por aquí. Mira los peludos, hay ¡ay, qué bonito! Una tienda para animales. Y nada, seguimos grabando el sonido. Ahí nos saludó el de la moto, compañero motorista. Lo bueno es que entre todos los motoristas se saludan, hay buen rollo y nos llevamos bien entre todos, la verdad. Y a pesar de la fama que tiene la gente, que dice la gente de que la gente que va en moto no van como locos, que no sé qué, que no sé cuánto, las personas que van en moto son los que son más conscientes del peligro. Cuando luego de moto se montan un coche, permiten el paso a los motoristas porque saben el peligro que es ir a andar en moto, ¿sabes? Aquí nos vamos a meter a la derecha. Hace varios vídeos, pueden verlo en el canal. Hice un vídeo que fui para la zona del PRI, Tacoronte, y se va justamente por el lado de ese derecho. Por el lado derecho ese se va hacia Tacoronte. O sea, bajan por aquí. Bajan por aquí, van a ver esta flecha, ¿ves? Que pone aquí, pone Tejina Valleguerra, pone Tejina Valleguerra, ven todo eso y tiran para abajo. Aquí está un poquito obstruido. Estamos grabando por Tacoronte, salida de Tacoronte. Vean cómo se escucha la moto. Estoy haciendo la prueba a la vez que cedero, a ver si se me escucha la voz, que lo dudo. Cuidado, Wilson, cuidado. Cuidado con una cosa, Byron. La máscara. ¡Épale! Vamos allá, pim, pam, pum. Rapidito por aquí. Vamos a orar para allá para no ver al niño. Y ahora vamos a meternos en autopista, a ver qué tal. Vamos a meternos sin miedo. Vamos a meternos sin miedo, dirección Puerto La Cruz. Vamos a darle, señores, sin miedo. Vamos a meterle, vamos a ver cómo se escucha el micro aquí. Cómo se escucha la moto, el sonido de la moto. Vamos a darle, me la voy a jugar. En el sentido de que no llevo guantes, hace frío.
Escuchen cómo se escucha y aquí en el radar, como no se va a escuchar nada interesante, vamos a... Miren qué vistas al fondo, miren eso, qué pasada. Miren qué pasada. Miren qué vistas, señores. Oh. Qué bonito, miren qué bonito para allá. Aquí me la estoy jugando en realidad, a que el micrófono, a que salga volando el transmisor, porque el transmisor no está enganchado con nada. Debería engancharlo más adelante con una cuerda o algo. Los mic, o sea, el micrófono con el que estoy grabando es el mic 1. Vamos a facilitar. Hay que facilitar siempre en la medida de lo posible la maniobra. Miren qué guapo. Miren qué vista. Y ahora le vamos a meter caña. Ahora le vamos a meter caña a la moto. Ahora la vamos a poner a 116 a ver cómo se escucha el ruido del motor. Vale, caña. Aunque no se le puede meter mucho porque así. Cómo se escucha. Estoy probando a ver si con este viento y con esta velocidad se escucha mi voz. Lo dudo mucho, pero si se escucha mi voz a esta velocidad ya es un logro ya. Ya si a esta velocidad se escucha mi voz, mira, aquí va 109, 111, 114, 117. A los 117, cuando llega a 118 se recorta. Nada, ya hicimos la prueba, ahora vamos a pasarnos al carril derecho. Esta es la prueba, esto es todo por hoy. Así que nada, si les gusta este tipo de contenido, comenten, denle like. Si lo ven desde TikTok, añadan a favoritos. Si lo ven desde YouTube, coméntenme, déjenme su experiencia con la Honda Forza. Déjenme en los comentarios si les ha dado fallo, si la moto les ha dado fallo. También es importante que lo dejen en los comentarios. Y nada, me gustaría saber sus experiencias. Así que eso, no dejen de comentar. Y nada, esta vez voy a dejarle el trayecto ya.
Eso es Santa Úrsula, por ahí se prenden los verdaderos polis y dicen que están haciendo un polideportivo nuevo. De los paisajes más bonitos del puerto de la Cruz, esta zona. Vean qué maravilla, qué guapo, qué vista. Y nada, esto ha sido todo en autopista. Veremos el resultado cuando vayamos a subir el vídeo. Dejen en los comentarios si les ha gustado este vídeo, si les ha gustado que hayamos aumentado la calidad del sonido. Este micrófono lo compré hace un mes aproximadamente, pero desgraciadamente no he podido sacarle partido por falta de tiempo. Pero hoy vamos a ver si se escucha bien, si mereció la pena. Me costó el micrófono es un micro solapa, pero me costó 12 euros, o sea, no es barato, no es nada barato. Así que nada, ya llegamos al puerto de la Cruz. Ahora lo que vamos a grabar es el sonido. A ver qué tal. Oh shit, acabo de comer el baño. Una cosa que les quería grabar. Hay una cosa que se llama contramanillar. Si ustedes jalan el volante, empujan el volante hacia allá, la moto le va hacia allá. Miren esto. Yo empujo, me va la moto hacia allá. Si yo empujo la moto hacia allá, vean, me va para la derecha. Eso es lo que se llama el contramanillar. Es decir, ¿qué quiere decir? A una cierta velocidad, tú empujas el volante, ves cómo la moto me va para la derecha. Si lo empujo a la izquierda, Mucha gente no lo sabe y no lo sabía, y se los digo porque me pasaba a mí, que era una de las personas que no sabía lo que viene siendo el contramanillar.
Nada, ahora tengo el micro de solapa, lo tengo dentro del casco ahora. Y nada, lo que le estaba explicando, lo que es el contramanillar. Mira, en esta zona aquí se puede adelantar. Vamos a adelantar, no vamos a adelantar. Uy, no sé. Aquí ya se terminó los adelantamientos. Nada, lo que le decía lo del micro de solapa es que básicamente ustedes cuando van a una cierta velocidad, si yo empujo hacia adelante el manillar, la moto se me va a ir para el lado de allá. Observen, yo empujo, se me va para allá. Si yo empujo a este lado, la empujo la moto hacia adelante, se me va a ir para allá. Eso es el contramanillar, ¿ven? Empujo para allá, se va para allá. Empujo para allá, se va para allá. Empujo para allá, se va para allá. Eso es el contramanillar, para que los que no lo saben lo sepan, porque yo era una de esas personas de que no sabía lo que era el contramanillar. Y nada, si compran motos nuevas, tengan muchísimo cuidado, porque la moto, por la aerodinámica, no es lo mismo que vaya a 20 o a 10 o a 15, que tú giras donde tú gires el volante. O sea, si giras así, la moto va a girar, pero no es lo mismo a esa velocidad que a esta, que si tú giras para allá, mira, la moto se va sola. Y a altas velocidades cuesta mucho manejar la moto con el cuerpo. Cuando va a 120 cuesta muchísimo manejar la moto con el cuerpo, porque el propio viento no te lo permite, y la aerodinámica hace que la moto esté más estable. Por mucho que tú quieras ir por un lado para otro, es más complicado. Por eso se usa el contramanillar. Con motos aquí en contramanillar, tú le pegas aquí, una moto grande, una curva más cerrada, puedes acostarla fácil, porque te metes para la izquierda y luego metes contramanillar a la derecha y te acuestas. ¿Qué pasa? Que con esta moto no lo puedo hacer porque tiene el caballete detrás y me puedo matar, me puedo reventar. Pero más adelante, si Dios quiere, con la ayuda de Dios, si va todo bien, el canal de YouTube, el TikTok, más adelante puedo lograrlo, pues me gustaría comprar una moto más grande. Cuando termine de pagar esta, venderé esta, que es una pasada de moto, y compraré una moto más grande. Y nada, haré la prueba del contramanillar y la sensación, sobre todo, que se sienta acostar una moto. Más adelante me gustaría traerles vídeos más gráficos, no es la palabra, de mayor calidad de imagen, es decir, desde otros ángulos. O sea, el ángulo que les estoy mostrando, que es el ángulo que siempre les he mostrado, que les suele gustar. De hecho, tengo vídeos mostrando los pros y los contras de la Honda Forza 125 del año 2025, y es un vídeo que llegó a las 12.000 visualizaciones. Y por eso les estoy trayendo ahora este vídeo. Y nada, pues eso, que si les gusta, denle like, comenten, suscríbanse. Y les sigo explicando eso, que aquí también hicimos un vídeo que es muy famoso, sobre todo en TikTok. Se hizo famoso y fue donde descubrí el contramanillar, porque yo pensaba al principio que mi moto estaba mal y no era vacilando. Yo hice un vídeo diciendo, no, es que mi moto giro para la izquierda y me va para la derecha. ¿Lo ves? Vean que aquí a esta velocidad 14, tú giras el volante para allá, lo giras para allá y te va para allá. Esto no pasa a altas velocidades por lo que les digo, lo del contramanillar. Por eso es importante, sobre todo gente que compra motos nuevas, o sea, que tiene motos por primera vez, es muy importante que sepan esto para que no se maten en la autopista. Así que nada, comenten, suscríbanse y denle. Esto es el puerto de la Cruz ya. Aquí es súper difícil aparcar. Nada, les voy a llevar a un sitio. Vamos por la izquierda. Yo le llamo, y todos los que conocemos el puerto le llamamos el CCC. Que es este bar, es un bar que está aquí a la izquierda, pero no sé si está cerrado. Vamos a comprar más adelante les vamos a traer ahí al CCC una entrevista con el Marque Express. Suscríbete si no estás suscrito en el canal. Ya somos más de 4.300.000 visualizaciones en el canal y tenemos más de 7.300 suscriptores, así que forma parte de nuestra familia de YouTube. Y si no nos sigues, síguenos, porque lo que tenemos y lo que traemos es un contenido de actualidad, un contenido de valor. Te dejamos los 2 mejores vídeos del canal, así que suscríbete, dale like y activa la campanita.